Setšhaba se segolo ka provinseng ya Limpopo setulo sa bogoši bja Bapedi se lwetše sebaka se se telele nakong eo e fetilego. Montwa gona ile go ya feleletša e fihlile dikgorotsheko mengwaga e mebedi ya go feta. Kgorotsheko ya molaotheo ile ya ahlola gore setulo ke sa kgoši Victor Thulare wa boraro, empa Thulare ga a se dula go ya kae ka ga ile a hlokofala dibeke tše mmalwa tša go feta ka morago go fetelwa ke twatši ya corona. Ba lapa la bogoši ba bolela ge ba ka se phagele ka theko kgonagalo ya gore go ka ba le bao ba leng kgatlhanong le go beiwa bogošing ga mmakgoši Manyaku Thulare. Go ka no be go na le bao ba sego ba kwana le yona fela se segolo ke gore a ke bomang ba swanetše go tšea sephetho swanetše go tšea ke ba maswanedi e le go ba lapa le la bogoši. Gona bjale ka lapeng la bogoši re ka lapeng la Kgoši Sekhukhune wa boraro moo re hlomphetšago gore ka lapeng la Thulare wa boraro. Bjale mo malapeng a mabedi ao go na le ditshepedišo tšeo di bile go gona. Setšhaba sa Bapedi se bolela ge se lebeletše tše dibotse go tšwa go mmakgoši. Re batla kgoši e tla go e ntshwa tle re thuše e re swara gabotse go ja Kgoši Thulare ka mokgwa ba ga re swere gabotse. Mo kgošing e mpšha re nyaka ditsela, metsi le mebereko a e teng. Batho ba bantšhi ba mo re nnang a ba bereke. Lekgotla la ka Mošate le gateletše gore mmakgoši ya go zora setilong sa bogoši go fihlela motho wa maleba wo bogoši bo mo lebaneng a tšea marapo.